Selamu aleykum. Ez ewta yew atasözü vana. Yanî bi ziwanê Zazakî ez vana. Vanî vêka istor ser ya, vano çew nêzano qismetê kamî ya. Ay ki zano, zano. Ay ki nêzano, dinya çimê jê di yo qevda vaş ya. Aqil taca altûnêna, her kesî ser o çin a. Vanî lajê mi şi sefer, hamo hero ver. Dar bi kokê xo ser o, însan bi ziwanê xo ser o hêşin beno. Ay ki şi şi, ay ki şi dima meku. Megêri kaşan di, ti veynenî hewnê şaşan. Desto rehet daîma pîzê veyşanî ser o yo. Berz mefir, ti alçax kenî. Meterê awk rayirê awk ra şikêno. Hetan destêkê nêbetlîyo, tahmê fekêkê weş nêbeno. Kermê dar dar ra nêbo, dar wişk nêbena. To înewk awk tira we, awka jê gemar mek. Ti torbê xo ra mirdî non newrî, ti torbê embazê xo ra nêwenî. Kerra giran daîma cayê xo da. Kutikê ma û berê şarî ver di laweno. Dewqa mi kerra ya, minetê şarî ra rindêr o. Suwarî istora şarî daîma betal o. Bi resnê delû rey meşo manê bîrî. Nonê carmêdî carmêdî ser o deyn o. Newa hamey verên xelat a. Eger ti dizd bî, şewê tarî zaf î. Mebûs deran, ti veynenî hewnê giran. To baş ke, to xwu ke, to xirab ke, to xwu ke. Dinya yew gul a, boy bik bid embazê xwu. Yew nêvan doy mi tirş o. Di hebî serî eger yew nêbî se, yew başna ser o ca nêgêno. Zerra şiwanî biwazo, kilêcî ra mast virazeno. Za weş qalî keno, ez pey bawer nîya. Eno şar o, ay mi şar o. Zaman, zamanî ra nêşermayêno. Eger cîranê to baş o, keye ra wo. Eger cîranê to xirab o, rêşa ser a. Serbestê to tena rî nîya. Serbestê lîyaqê her kesî ya. Mûma zûrakerî heta eşay veşena. Di hebî beranî serê jîn yew tencere di nêgirêno. Eno bar o, eno bar o, bar o, eno çi serbar o. Raşt şo, raşt waj, wa raşt veynî. Ay ki bixeftî veyşan nêmaneno. Zavê carmêdê betal kena. Mêrdimo xerîb kor. Vêk heta xemiley, xwendî tebera qefiley. Wîyayîşo weş bi qelbê rehetî ra yeno. Hêrsê tarî derdê giranî ra yenî. Wa bi zerra xwu bo, wa torbê parsî ser a bo. Cenî biwazo mêrdê xwu kena ezîz, cenî nêwazo mêrdê xwu kena rezîl. Derd esto derdî ser a. Vaşê hewşî, hewşî cal o. Ay ki nêvaco biku şêr o, ay ki vaco biku carmêd o û ay ki vaco nêku her o. Ziwanê şarî cilî ewa û kêra bû. Ziwanê melmeketê kê, ziwanê dayê çermê kê û ruhê kê û ganê kê û. Eger pî baş bû se, lacê jê hetan 100 ser semedê ay pî xwu qîmet veynenî. Herî ra persay, vatê hero, to rî kurri bîyo. Herî va ke, va barê mi ra û serbarê mi ra û kurro pey se kena. Duşmanê pî nêbenî dostê lacan. Ga biku kardî zaf benî. Awk vindena, duşman nêvindeno. Zaf paşta xwu yewî mebest, badê poşman benî. Dostê pî nêbenî duşmanê lajan. Her, her ziman her o. Carmêd yaban do, cenî zî keye di gol a. Mêrdimo tersek hêç nêbeno serbest. Hero merde vergî ra nêterseno. Dara serbest daîma gûna şehîdan rê awerda. Rengî pêro bi rengî. Rengo sûr bi veng o. Sitara dapîr, kê dapîr sitara dapîr a. Suwarî hame û peya şîyo. Kula, kilawa ayk raşt vaco, kilawa jî daîma qul a. Malo bêwayîr warê vergan o. Baba, bawo yew çî yo, dayê heme çî ya. Wa çimê to dûrî di bo, wa qebra kûr di nêbo. Mêrdimo carmêd kê xwu d, mêrdimo egîd tu melmeketê xwu carmêd o. Mi vêk erd bi lez û pez, mi tede da ga û pez, sivika keyî timî ez. Hewnê merdî yeno, hewnê mêrdimê veyşanî nîno. 33 hebî deyrê heşî, 33 hebî zî dara himroy ser o. Ay ki zano tira pers, ay ki nêzano tira biters. Hindî bi vengê xwu na, hinar bi rengê xwu na. Keynek medi altûnan û qelend, keynek bidi xortan. Hewayê kutikî melaw, eger ti carmêd bî rocî zaf î. Baş baş a, nebaş xirab a. Tum darî bi reyanê xwu ser o hêşîn benî. Mêrdimo zûra daîma teber a wo. Dayî û keyna pêro da, kem aqila înan ke. Mêrdim carmêd esto carmêd o, carmêd esto fisker o. Cenî esta, cenî kok esta. Awk çand gol di mano, andi boy dana. Edara vewr varena hetan gulê dar a. Şand ra nêmanena heta nimaj. Va dinya kamî werda? Va dinya malayan werda. Va wesar weş bi. Kamî wesar we? Va wesar dînazoran we. Kelpîre persay, va kelpîr, va kê to kura wo? Kelpîrî va kê mi, va vay ra pers. Warê dapîr û bawkalî zaf şîrîn û heway şeker û şitî. Adirê kê xwu vera med kê cîranê xwu. Yew mêrdimo ke ziwanê xwu ra hes biko, melmeketê xwu ra zî hes keno. Pî keyna daîma sultan o. Mêrdimo carmêd, mêrdimo cesûr, mêrdimo yixît daîma bi destê bêbextan kişêno. Tu meymanî sultanî. Ne werd ne da cîrana. Boy dekewt vist deran. Çadira bê pes. Çadira bê pes. Dewa bê res. Însanok daîma vaco ez. Fek tira verad. Bi zehîrê marî mar mireno. Însan bi rêşa xwu bonderê hakîmê beno. Cila ke erdo bo. Mêrdimok bi vatiş û şîret rê gure biko. Fek tira verad. Pîsî ra persay, pîso, ti çîrî pîs î? Vato çarê mi nuştaya. Vato to dinya senî wa dî? Vato bi halê xwu ewnayîşê xwu mi dî. Lûy dişminê kergan a. Doktor zî dişminê cêban o. Mêrdimo bê îş, mêrdimo bê embaz, ay mêrdimî ra çî nêvecîno. Keyeyo bê cenî, keye nêbeno bê cenî. Keye bi cenî weş beno. Vay xortî heway vay vergî yo. Mêrdimo gamsiz, mêrdimo duşmîş nêbo, pîr nêbeno. Ana weş a sey babay. Ana weş a sey pî. Destê dizdî daîma recifênî. Ziwano weş marî qula xwu ra anceno. Zaf başê bazan nebaş bena. Mêrdimo zûrker daîma vinî keno. Kêjê manê herî ser o, roj yew ca do. Gedê Adem eleyhîsselatî ancax çimê jîn her mirdî kena. Berxo virnî tira, berxo virnî nêbeno beran. Mêrdimo werok daîma cigirîyaye wo. Mêrdimo merde bê kefen nêbeno. Cenî zî bê nîkah û bê mehîr nêbena. Manga ma awra wa awra bo, wa derengî bo. Vistirî eger zerra ja nêdeko zamay, keyna xwu nêdana zamay. Carmêd carmêdî zano, altuncî altuncî zano. Sebir biki, Misir de bibi qeral. Êşê embazan tîra kendalan a. Heta mi xwu sasna emro delal xelas bi. Ayîrê delûyan Homa çarneno. Qurban bi ay keçelî rê ke eke qolê xwu no keyen rot û pey helaw girota. Zor la tanzî awrêşî nêtewşena. Xeta çewt gayê pîrî ra ya. Golikê keyî gay keyî ra nêterseno. Ma yew bî. Ma ki yew nêbî, ma şonî tek tek. Derdê feqîr û non û awk o. Derdê qiralî aşq o. Bizêko yêtîm nêbeno kilêce. Berxok bibo beran, kozikî ver di bolîyo. Serê zopa zî gîyo, serê çuwa zî gîyo, binê çuwa zî gîyo. Cenêk vana mêrdê mi merd, şarî mêrdê xwu ra va bawo. Ti keran ver kutikî danî, ti wayirê jê ra nêşermayênî. Mîçik aw wena, beytarê xwu no Allay hewnêna. Vengê dawil dûrî ra weş o. Nimaj nîre o, asnêne o, ge heta ti bimirî gere ti bikî. Nonê xwu bide nonpêj a, wa yew nona to vêşî şêro. Vistirî ne dîn o ne îman o. Êvêk zî ne zar o ne zivan o. Koyo berz bê dar nêbena. Derew zaf ward bê aw nêbeno. Dinya zaf weş a, yew nêvano bes o. Heta çim mirdî nêbo, pîze mirdî nêbeno.